Hola, vine a Sodimac a comprar unas herramientas para la cabaña, para terminar los trabajos que estoy haciendo y de paso pasé a comerme una rica comida chatarra, que no es habitual que coma, pero me estoy dando el gusto. ¿Y qué importancia tiene esto? Ninguna. Pero como este es mi canal, el canal Vivencias de un Jubilado, y yo soy el jubilado, aquí está. Chao.